southwest monsoon. Ang lugar iton Cordillera Administrative Region, o po iton Cagayan Valley, Central Luzon, Cavite, Batangas, ngan Rizal. Ito nito era makabumbo. Gindadaodos ini nga mga lugar hit mga pag-uran. Ngan mar naman kita at Metro Manila at hayret baga damo nga lawod. Yan, sering iton basta sering nga naton presidente. Titiro kontak ko na ini nga tubig ngan inin titiro kontak kaya panahon nga mga inang lang kita may da kita gamiton. Ano dolay ning pagapagtirok kadat inin dumaigo ko no balde ko no bumuvins anyways amo iton no. So mga lugar dining apektado sa southwest monsoon parte ito ng Luzon makabo mga localized thunderstorm nakapekto Metro Manila nga di ba pa nga parte ito nasod Pilipinas. Bada kita binabantayan makabumbo nga marawat nga panahon gawas iton Philippine Area of Responsibility makabumbo Typhoon Saudel Obit ang location ni Obit kanina ito na alas 4 ito maagahon nakadto ni makabumbo Hamila 180 km east northeast extreme northern Luzon 25.7 degrees north 132.1 degrees east. May dakakosgod itong hangin, naabot yung 150 km per ora na sentro, nga nasubas ko nga naabot yung 185 km per ora. Nagyo sini west-northwestward, nakalaksyon nga 25 km per ora. Usa pa nga marawat nga paron nga ito gawas ng Philippine Area of Responsibility, Tropical Depression at Sunny. Ang location ni Watininiya at 1,760 km east, ito northern Luzon, 18.5 degrees north, 136.3 degrees east. May dakakosgon itong hangin abot ng 55 km per ora na sentro. Ngan subas ko na abot ng 70 km per ora di dahini. Nagios sini makabamo 30 km per ora. Ito nagios sini northward, no? Dida ini makabumbo. Bulletin kakulop makabumbo ini hiubit, bagalainin tinmong tong hapar tapos gawas dayon. Kay alas 11 kagabi ang bulletin naging pagawas, sinulod ini makabumba Philippine Area of Responsibility. Pero guti ay gudan niya bagaging sudlan, gawas siya dayon. Waray niya baga mag-iha di makabumbo. Hiton parte makabumbo itong Pilipinas. Waray man naging deklara kagabi nga storm signal warning makabumbo. So karagsigon ini nga bagyo makabumbo igol na bagati kinmita hinmiling la Pilipinas. So kitang bagyo mauran naman ngayon, babahan naman ngayon, nagawas liwat ako di nagmag-iha. Sugan nala. Muna na magiginhimo di dahini makabumbo. Anyways, ano taton mga paggoresgutan yan ang agad ito naton taramdan bumbuhan ay big time. Mga balita naton di makabumbo itong lokal sa mabarwan naton paggore mangrawan di dahini makabumbo. Unahon ko anay, ano't baga may ada, di dahini bumbu Vince, ano't baga may ada, yan ang aga. Ori mangrawon naton, di dahini makabumbo, Inin may mga nagawas ka information, naging kansilar makabumbo ang drill, inin active shooter drill, makabumbo yan ang adlaw untet martes, baga na kinita ka ito mga post sa social media, nga postpone di dahini makabumbulaan na ini nga drill kay tungod di dahini makabumbo hiton ano ba bagaraso bagay ka nang mauran dito sa Metro Manila kay nationwide ini makabumbo nga drill may dakot to na kay magra by the way makabumbo ni nga mga duro drill dida Bumbu Vince, ini nga drill ko no, bagang gintot doan mula active shooter nga kun hain kakadtuon kun mangingiskapo kay di kita maaram usahini nga mga aada hit drill na atender pangin usahinit baga magremulyido tunahuna di dahini makabumbo. Siyempre, hapanahon nga di makabumbo marubat tunahuna hinin ngan magin simbakula makabumboy pahirayo o sa mga classmate magin
So ganito na huna di dahini. Una-una liwatinin makabumbo ay sus, kaya naamon drill. Amo inin, at hiramananago ditit CR, to lalakan it portahan, babalandrahanin mga lingkuran, Jesus, maaram na ako. Abot tidak makabumbo. Mapay ko napipili nimit bata. Ikaw ay kaulat matinderhin nga drill ha, kay tim hunahuna tuhay. Ikaw diri ka pwede. Di ka pwede kay tim hunahuna. Baga may problema. Ayaw pagbulig, kay mababaro kay tam sekreto. Sagad ba ito di dama kabumbo, no? Ini nga drill, paano yun tayo nga may baro it mga kabataan, hakon ano tirabubuhato na panahon nga may adaman marusil. Kita kayo ito rin mga kabumbo. Anot step by step nga imuon. Before mga kabumbo, maurhit nga tanan. Di kangit magapagdeklara, ano timuon, hinotsan nga tatawagon. Hay kay matago. Paano mo protehiran ito mga kalugaring mga sugad ba ito rin mga kabumbo? Sugad ba nga mga pamaagi? Pero anyways, ito nga taran ni mga kabumbo, kung may nakita mga earthquake drill, may doon nakita yan na active shooter drill. Dida. Kaya nanguso naman lagi ini mga kabumbo nga mga panarhogit mga panmusil. Didi ha, Samar, kakakaulapad to? May da threat gihapon. Ging kay mga raw kon chief of police dito makabumbo uyab lang ngayon ang hinungdan Jesus Ginoo ko. Uyab ang hinungdan kay nag-agaw ko nun nangangagaw ko nun uyab hin may uyab. Adto na. Naman. Well, anyways, an threat makabumbo diri particular high schoolahan kundi threat ko nung adto allegedly threat ko nung adto usa nga bata. Kay uyab daw kuno, uyab. Naman nga mga uyab-uyab, Ginoo ko. Di pa nga kuno maaraman hugas at kinaunan. Uyab-uyab na at bagay babaruan. Mga sugad ba ito? Pero, nga tanan, mga kabumbo. Seringit police, diri iniging babaliwaray nga tanan. Ini nga mga threat, mga kabumbo, whether tuod or diri, gintatagan inin importansya iton aton mga kapulisan. Although, ito mga kapulisan, intalon, sakripisyado yan nga mga panahon. Kaya may dangani usang eskwelahan, mga kabumbo takloban, di ko na nag-mention, an threat, di na nakalabay nga Sabado ko nagdagsasayop, vandalism la, nga may papatayon. Dito la, mga kabumbuhan, bongbong, igin surat lang nga may napapatayon. Natarantar dayon, di dahil ni mga kabumbo. Imagine kahit baga epekto iton. It mga leksyon at kabataan, mga kabumbo, na ulang na iton, kaya nangadto na let atensyon ini nga mga turutarhog di dahini mga kabumbo. Nga hinimuan man lagi hapon udog, hapag kita naton, estudyante lagi hapon na sulod iton mga eskwelahan. Imagine ka ito di da mga kabumbo, pipira nga mga kabataan tabi perhuro di dahit baga pag-aram. Tungod lahat baga waray pulos. Gamit di da mga kabumbo nga inin mga turo threat, no? Kung active shooter talaga, mga kabumbo, alam ko mang ginaaro, it active shooter, mga kabumbo, di na't nagpapanarit-sarit, for example, ang natabo di da Sambuanga, San Jose National High School, waray man at anay hira magpasarangin mga messages, although may convo nira, private lang nira, pero ini mga kabumbo nga mga shooting, nga igin papaagihin post sa social media, igin may message mga kabumbo nga mga classmate nga teacher, harayot ka matuuran hinin mga kabumbo. Pero again, sharing ko pa, gintatagan hinin importansya iton aton mga kamaistrahan, iton aton mga kapulisan, kay bangin pagadman labangin tuod inin dida mga kabumbo, nga after all masayop, kay nagpasabot na kami nga may manmumusil, waray man kamot tumo, dit yan kay inin, natuod lagi. Di dahat naman. Anyways, niya natot magapagtutuki mo dito raton taramdan mo muharay bigtan pag-isgutan tayo iton. Samtampira pa ito raton mga balita, mga kabumbo, oy. An aton mga content creator. Ano ba mo vinsa? Ba, ano na't mananaboy ni? Ginuhuna-hunaan hapag kaya na mga kabumbo,
iton pagsara hit Facebook. Ta nga masugad nga rin damugot baga maglipay hinin kay dikitan baga pagkakapipinaltihan. Ha? Masugad nga ninin waray na. Kitan baga pagkakainin kainagawasit mga balita mga kabumbon. Ade ha. Gimpapag-estudyuhan yan na itpagbanit Facebook ka Pilipinas. Ito na, ha? Again, pamtang iton Cybercrime Investigation Coordination Center, CICCL, ang posibilidad nga igban it Facebook ka Pilipinas kung padayon iton pagtalapas it mga regulasyon hanasod mga kabumbo, no? Hausa nga pamahayag iton CICCL Executive Director Undersecretary Renato Paraiso. Kinahanglan kay nanglan kuno sundon iton Facebook ang mga regulasyon na Pilipinas mao man it matabo ang mga pagsarang hit video iton mga suspect nga naging trahedya ha Zamboanga City. Kinsuk na makabumbo ni Paraiso ang diri pag-atender hiton Meta ha mga tag-iya nga tag-iton Facebook ha hearing iton Senado kanit iton natabo nga trahedya. So waray pa baton ni dat Meta makabumbo may pag-isumpa iton pamahig iton CICCL. Meta waray ko na magpakita makabumbuhan patawag ang Senado. So ano man Meta ha? Kung diri ka kuno mag-atender, ha? Rekomendasyon nga igbanit Facebook ka Pilipinas. Dida. Takain mga pakabuhi intalo ng mga content creator. Ano mga follower nga naabot na tag 1 million, 2 million didahini? Nga haros sinasandigan na lahat baga mga pakabuhi didahini mga kabumbo kaya ada na hira. Pag matapalit aga, ha? Namimiling ka ng pamagi kung ano timig ko content hining adlaw kay dapat dire ka mabsent. Hit pag content ito nos kadlaw nga dapat ni may mahimo di dahini makabum. Bislano, ha? May dala may upload di dahini makabumbo. Nga may dakitaon hit mga aadi makabumbo nagbababadit social media. Usa it Pilipinas hit dako makabumbo it oras. Ha? Nga again nahatag social media ukay-ukay hinwaray la gamit pulos dida. Kasi itat din niya Pilipinas, mga kabumbo, hapanuyo. Hapanuyo nga liawon tatat kalugaringon, kalain adtot baga mga sugad mga istorya nga ang pagliaw nimo adit makigururong ko di dahit iba nga tawo, or istorya naman in baga pabuha-buha. Baga hinurhambog naman nga baga istorya yan hawaray na. Ha? Pwede ka na mag-usaan o kay item Facebook maliaw ka na ito dida sanglit. Ang Pilipinas usama kabumbo nga nasod hit may pinakadamo nga nagamit makabumbo hiton social media. Ni ultimo makabumbo hit bata nga 5 anyos, 10 anyos, ha? Nagtuok na kon bawian nimo cellphone kay kareya god mag cellphone na lahiya. So niya nato ito baga pagtutuki mo na traton taramdan bumbuhanay big time. Samtam pirapay traton mga balita di makabumbo iton lokal. Ani pa, threat pa makabumbo di may Sugod, ha? Sugod National High School, adi. Mayada makabumbo panibag-o nga pagtarhog na naman di makabumbo ha Sugod, ha? Sugod National High School, ha? Inin panarhog na naman na sulod iton eskwelahan. Sus, ano dalan mahuman di da magkabumbo kulop Kalubian National Kalubian ano ba to National High School gihapon tapos sundanhan Katbalogan ng mga eskwelahan di dahini makabumbo di na din mahuman-human di dahini makabumbo sige la kay tumakas na nga ni kitat baga sugad nga mga pamaagi nga adig papaagi iton text iton ito na tarhog bangin sord nga mga panahon dinan baga pag-asihon di dahini makabumbo. Sugad na laba nga mga higayon ba? Kay pinanumhan na da siguro makabangin wabot it panahon panumhan na di nga so straight na liwat. Tuunan. Sugad ba ito nga mga istorya di dahini makabumbo. Pero
Well, ito naton mga kabugtuan, di rin man kita nasiring nga ipagtuura nga mga threat. Pero, seryosuhon kagihap, kay sering ko pa kanabangin pagad man latuod inin, mabuta nga langan ng latot mga estudyante, bisit mga kag-anak intalon, pag sering nga may threat inin, kadtua hibudo eskulahan, iday kadtua, iguli lanay, ay lanay pagpasudla, kay may tarhog, agidaw, oo na. So, ba ito, no? So, yan ito natin ito mga pagtutuki, ito natin taramdad bumbuharay big time. Pag-ores gutan natin ito, hindi dahil makabumbo. Pagbalik natin, nasyonal kita ng orimang rawon. Nabibili natin idang 21 minutos sa nakarabay ito na alas 8. Ito na standby, mabalik kita pirani ng mga pahinumdum. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya, inakasaksak, hinmaiha, nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapasok itong gadget nga nakakagkaraghin kuryente. Ini nga pahinumdum, induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin ino sa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka, pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin in digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinhang Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Anayad nga sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sirakyan tipid ha konsumo.
Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang nga Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada na ubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tagkalooban. Naihan na nga proven and tested nga ang Bombo Hanay Big Time! Balik kita turaton taramdana bombuari big time oras naton binaton 28 minutos sa nakametro las 8 ito na di ada kita makabombohit baga naging nanabo ka kulop makabomboh impeachment trial di kan Vice President Sara Duterte no inin ibaan naging nadalagan han istorya ka kulop di dahini makabombo ha daw kun ikawan nagkikita na mamati ang impeachment trial di kan Vice President Sara Duterte daw nagawas malipong gudaulo. Ha? Damon na siring inin malipong gud kuno haulo Bombo Vince kay an libot-libot di dahit mga istorya diri ka maaram kon well inin ano it haibat kamatuoran hini. May mga linutaw dida makabumbo nga mga bag-o nga ngaran. May mga linutaw nga mga bag-o nga ngaran hira Antonio Pagong. Pakianait dida kon tuod pa ba? Tuod pa ba? Kon diri na. He Antonio Pagong. Bombo Vince. He Timon Andropusa. Gidida. He Antonio Pagong, Timon Andropusa, Soniso Bilat. Ito dida. Makori ko baga laksyon kay baga malain pamation dida no. Soniso Bilat ngan
tulo nga iba pa halistahan hiton recipient hiton confidential fund didi makabumbukan Vice President Sara Duterte ha nagpapadayon nga impeachment trial sa Senado kakulop nga adlaw. Amo iton nga mga ngaran di dahini makabumbo baga naha-expose kakulop di dahini makabumbo. Hay kapito kaadlaw it hearing kaupod na iton mga nakakapausa nga ngaran nga hera may pamana Shane ngit-ngit ngan Don Piang. Don Piang. Tama ba? Sira nga iton dati Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta nga diri iya personal nga naka-witness ha transaksyon nga naging basila ang mga dokumento hagin sumite to Office of the Vice President Security Chief Colonel Dante La Chica. Now, subay iton acknowledgement receipt. Kumarawat ang mga ngaran hin kantidad tikang 100,000 pesos to 250,000 pesos para daw pagpalit hin mga information ngan pagrenta hin transport vehicle. Now, pamakiana makabumbo iton prosecution private counsel Amando Verhiligutan ginkomprontahan ni Acosta haresibo hangaran ni Pagong nga may ada 100,000 pesos. Sering dire ko hiya ko no makita, Your Honor, kasi waray ko no ako dito, ha ground. Hiya ang nag-implement di dahinin, sering makabamo ni Acosta. Nga hiton pamakiana ni Attorney Ligutan, dire ko no ako maaram, kasi nag-implement dito ha ground, Dante La Chica. Well, ada listahan makabumbo gihapon. Ada listahan hipusa. Ano to ngaran niya? Anpusa Dante Badto. Sorry. Pusa anon ngaran ni first name ni Pusa? Andro. Timon Andro Pusa. Timon Andro Pusa nakakarawat makabumbuhin 100,000 pesos para itong transport rental. Hipyang may da 250,000, ngit-ngit may da 150,000, ngan hibilat may ada 100,000 pesos. Pero gindo ni Acosta, nga diri niya nakita kung an aktual, nga ginhatag an salapi haira. Waray ko kuno kakit haakon duha nga mata, ang paghatag iton sa lapi, ngadto, kan pusa, kan piyang, kan ngit-ngit, kan bilat. Waray ko kuna ako kumita. Ang mga ngaran, makabumbo, inaidugang halistahan, mga nakakapausa nga mga recipient, kaupod nala didakan na Mary Grace Piatos, nga una na nga naging sentro ito ng investigasyon na kamera, nga nag-offer 1 million pesos nga pahalipay ang mga kongresista habang ang impormasyon na pag-isumpa iton pagkatawa ni Piatos ngan gimpag-usa nga ngaran gihapon iton brand iton cake nira Mary Grace Piatos ngan chicheria di dahini makabumbo. Direktang gimpakyan iton impeachment court presiding officer Senator Judge Francis Chis Escudero, naging pamahayag di dahini makabumbo, ang mga naging pamahayag di dahini naging pamahayag ni Senator Judge Francis Escudero ay pag-isumpa iton waray daw personal nga knowledge sa ginhatag dito iton mga tao kundi sa lapila nga gingastos gud talaga para iton supplier
panaon or pamakiana ito ni Escudero. Wala ka kuno personal nga knowledge nga ginhatag dito hini nga mga tawo ano sa lapi o gingastos gud talaga para iton supplies. Ini ang pamakiana ni Senator Judge or Presiding Officer Chis Escudero. Sering ni Acosta, waray po. Sering ni Acosta, naglalaom la kuno hiya kan la chika nga igintudlok ni Vice President Sara Duterte para magburuhaton itong confidential activity itong Office of the Vice President. Nga ginsundan gihapon idat mga dokumento nga ginhatag ini ko mo liquidation or accounting makabumbo itong mga garastuson, although ginadmitari na igin doon di dahil ni makabumbo, ato niya pag-konsulta para mapamatudan makabumbo itong mao nga mga dokumento. Nagpapamatuod di da makabumbo, gihapon, hiakosta, ato nakalabay ngon sa nagpagawa siya upat, nga cash trans, 125 million pesos, nga may ada pang kabugusan, 500 million. Kan la chika tikang December 2022 tub iton third quarter iton 2023 kaparte ito niya testimonya ni Acosta an iton representation iton House prosecution kanit iton unang article of impeachment nga naisgutan iton daw sayop nga paggamit iton ngan irregular liquidation iton confidential fund ni Vice President Sara Duterte. So, iton dida makabumbo, medyo matarom iton dida nga inin akusasyon, kon hino, ila chika ko din at baga, it mga doon permi ni Acosta, ila chika god, Your Honor, ila chika god it baga, may adahinin binuhatan di dahini. Latsi kagihapon it baga may adahinin hibabruanan hit mga ngaran hit mga ngaran di da nga iginhatag di dahini makabumbo nga dikan Acosta para iton pagtatagan hiton pagtatagan di dahini makabumbo hiton pundo. Mga binunyagan ini ni La Chica. So, naging horimang rawon gihapon dida pantag didikan Senator Judge Rafi Tulfo, didikan dati Special Disbursing Officer ni Vice President Sara Duterte nga Gina Acosta, naging, ano to niya sari? Naging estupido hangaran itong tinatawag nga blind loyalty. Inin makabumbo ito naging panyakan ni Senator Judge Rafi Tulfo. Hay kadi siya kadlaw tin impeachment trial kan Vice President Sara Duterte. Kung iko-konsidera ba ni iya kalugaringon como smart, average o stupid, baton ni Acosta average lako, no? Again, punto ni Danny Tulfo, makabumbo, ano sa nga normal nga pagkatao? Nga kung tagan hinlistahan iton mga informant nga may da kakaibang nga ngaran, sugad na la makabumbo iton bilat, pagong, ngan pusa, sigurado nga magdududa di da makabumbo kung tinuod ba inyo dire, pero punto di dakan inin Acosta waray hiya magduda. Una nagin doon, di na ni Acosta, nga ginhatag niya ang confidential fund, hiton Office of the Vice President kan Colonel Raymond Dante La Chica, nga nagsumitiha iya, hinlistahan, hiton mao nga mga informant. Pero gindugang ni Tulfo, nga labot la iton kakaibang nga ngaran, usag gihapon iton pirma iton mga informant sa dokumento. Usala, kasi hausa ko nga normal nga tawo, sering ni Tulfo, hausa ko nga normal nga tawo, kung hiyain tagan hinusa nga SDO, Special Disbursing Officer, sugad imo, hiton listahan ngaran iton mga informant nga bilat, pagong, pusa, makabumbo, siguro mareklamo ka kuno. Ano ba kuno ini Colonel La Chica?
daw diri man ko rin baga siya nga mga ngaran. Mapakihan ako na ada ka ko natultol nga panunahuna. Sering ni Acosta, yung pamakyanan niya makabumbuhila chika, may pag-isumpay dinhig, pero ganyaknan ko no hiya nila chika nga sensitive information ngan confidential in nature ang mga detalye. So, waray ko no hiya na imo, kay confidential man ko no, tob-tob la dila. Magbalik nato no rimang rawan tayo ni Makabumbo. Nabibili naton 40 minutos sa nakarbay ito na las 8 tragas. Standby ka mo ha, mabalik kita piranay nga mga painomdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako. Basta gardenia. Masigla kas ako. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kas kami. Basta gardenia. Habot nga ang tensyon ng Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyo ng lana ng kuryente. Sanglit, ikangan nga panimalay, parungan suga nga na appliances kung diri ginagamit ka. Gumamit yung energy efficient na bumbilya, ngan iba ni ang paggamit ng aircon. Tignan ang simple nga pagtitipid na, ang dami ng bulig kumasunod sa adlaw. Tipid na kuryente, bulig kakabugwakso. Aadi naman ka Bombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Kapit ang sarap, kapit ang saya. Habot nga ang tensyon ng Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyo ang lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, parunga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan iba ni ang paggamit ang aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman ka Bombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini ka Bombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya.
Hausa lang nga klika aton mga screen in pwede na makapagtikanghin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na ang aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon, nga dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Magin mabinantayon ha pag-accept o pagdidecline mga friend request, pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings, magin mindful ha imo mga ginpapan share sugod gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post an litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo ig-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sira klabi na tikang alas 10 iton agang nga daha alas 4 hiton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugad man kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas, inutro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo ngan paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaram ba kamo nga may da pagkakaiba-iba? Misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga mag-mislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamaturan pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto, agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Nakadepende ha stages han senyales ngan sintomas an HIV. Mayada pipira nga nakakaabat hin influenza-like illness, sugad hiton hiranat, kalipong haulo, rashes, ngan sore throat. An virus in gintitira an immune system nga nagresulta naman hin mga swollen lymph nodes, paggasa, diarrhea ngan ubo. Kung waray naman treatment ang mga tao nga mayada HIV, posible makakaabat hin tuberculosis, cryptococcal meningitis, cancer, hepatitis C, ngan B, ngan worst mpox. Sanglit, pagpatest kabombo. Kuryente tipid tips kita mga kabombo. Kun adlaw na, ngan mapawa na ang panahon, pamarongan na ang mga lights, nga diri na ginkikinahanglan. Kung magtatrabaho kita o magbabasa, didto kita parte hiton aton panimalay nga may da natural nga kapawa o kapawa nga tikang hagawas. Ini nga pahinumdom indoro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo an aton makikitaan nga mga post sa iba-iba nga social media platforms. Sugad iton Facebook, Instagram, X, TikTok ngan iba pa. Pero kinahanglanon nga maging responsable kita nga tiggamit hiton social media. Igkonsidera kung tinuod ba ang impormasyon, kung nakakabulig ba ini, nakaka-inspire o importante ba ini, ngan hunahunaa nga maging kind permanente. Maging responsable nga social media user. Think before you post. Pahinumdum ini hiton Bombo Radio Tacloban. Hagot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto
Bombo Hanay Big Time. Balik kita ito natin taramdaan na bumbuhan ibig tamaras nato na binid natin na 40 minutos sa nakarabay ito na alas 8 ito na aga. Ininurimang rawon nato ni Dima Kabumbo kakulop ito na tabong impeachment trial kan Vice President Sara Duterte. Lumutawan mga bagong angaran nga hera Antonio Pagong, Timon Andro Pusa, Suniso Bilat ngan tulong iba pa listahan itong recipient confidential fund hiton Vice President Sara Duterte nagpapadaan ng impeachment trial sa Senado kakulop nga adlaw. Now, hay ka 17 ka adlaw iton hearing kaupo iton mga ini nakakapausa ngaran nga may ada inin may da ngaran nga may pamana ito dida no may pamana Shane ngit-ngit ngan Don Piyang sering iton dati Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta nga diriya personal nga naka-witness itong transaksyon nga naging base la niya hit mga dokumento agin sumiti hiton Office of the Vice President Security Chief Colonel Dante Lachica. Suba ito acknowledgement receipt kumarawat iton mga ini nga mga ngaran hin kantidad 100,000 pesos to 250,000 pesos para daw hiton pagpalitin mga information ngan pagrentahin transport vehicle. Ang mga pamakyana ni Prosecution Private Counsel Amado Virgiligutan kinumprontahi Acosta haresibo hiton ngaran ni Pagong nga may ada kantidad 100,000 pesos. May dagyapon makabumbo na karawatin 100,000 pesos hipusa para itong transport rental. Hipiyang may da 250,000 pesos. Hingit-ngit may da 150,000 nga ni Bilat may da 100,000 pesos. Pero agin doon ni Acosta nga diri niya wara niya makit-e itong aktual nga ginhatag nga salapi haira. Iton former representative iton first district sama ni Congressman Edgar Meres Mantoco. Good morning. Live kita Bombo Radio Tacloban ni Bombo Vince. Good morning. Bombo Vince, Bombo Tacloban, mo pa nga aga ito tanan. Ayon. Damot baga na hangit. Kakulop, balik-balik laan baton. Nasiring la permi, direct maaram kay Security Chief Colonel Dante Lachica at baga nagpahunob iton sa lapi. Waray nganek baga kumitan, baga pagduhulgod. Kung ano itong baga tindog niya? Umudla Bombo Vince, bagaan nasisinakit, nakakainsulto, sa nga panindabo, gingkaragan la, 612 milyones nga kwarta. Diri lang nga kwarta, Bombo Vince, iungay pa naton ang mga kwarta sa intelligence and confidential fund sa Davao. Nadiri ko natin iungay, pero kung kikitao niyo, kung mauman lang ni ngayon si aton special disbursement officer nga si Gina Acosta, makikita gud ninyo nga baga oray good basta baga ginhimo la nga baga sa ira kalugaringon nga kwarta Bombo Vince ini gud na masakit no. Ingkaragan la umon-humon nga paggasto naghimo sa report nga waray man ngani sigon naton unod. Makikita gud naton pero ang kakori kay siyempre ada magudi sa korte ang baton termi ni Gina Acosta kundiin otro naton sa primero nga pagtawag sa iya sa House of Representatives sadto nga Nobyembre 25, 2024. Haranina do katuig nagyakan gud siya nga kuno ang nagsugo sa iya waray iba kundiri ang Vice President nga si Sara Duterte. Ginuturulat niya ni sadtong umagi nga Lunes kay sadto nga 2 Mondays ago kung pakianahan siya aniya bato na siring siya nga ang ginsugo nagsugo sa iya waray iba nga si Inday Sara nga ihatag kuno sa lapi didto kan Colonel Lachica. Mao gud ni baton pero kakulop nagutro na baga anyakan na ni Gina Acosta nga kuno tikang sa pagkusan kwarta kinhatag lang niya diretso kay natapod man sa kan Colonel Dante Lachica, Raymond, na medyo nag-utro siya, nga ginharayo na niya ang singon naton ngaran sa Vice Presidente, waray na siya bayin batagan nga si
Colonel La Chica na siguro pag kita ko bumubin sa peradto ka adlaw, preparado ang depensa, magtudlo sa iya kay aniya baton kakulop kaklaro god nagbabalik-balik lang. Oray iba permanente gud na baton susigo naton baga intuduan siya nga sugad gud la siya ng baton ha makuri man nga bumaton ta. Tapos ikaduha yan na unta na ikaduha ta nga special nga disbursement officer nga si Edward Fajardo. Fajardo tigda na lang na stroke ko no bumbubin. So, waray, medyo makuri. Didi na lang sa report yan siguro niyan nga alas 10 sa military officers. Kung diin, kumarawat sa kwarta nga magdi-deny ada ini nga susunod nga witness no sa prosecution nga pagkita ko ipapagawas nila nga waray good kuno sila kumarawat sa kwarta. Tikang sa opisina sa Vice Presidente o sa Department of Education ba? Kumbaga, kung waray ni nakuha nga information, itong prosecution, itong defense, or itong prosecution, naging testimonya ni Acosta, waray ni napuga, kumbaga, oo? By the God, kaklaro man sa ito nga nagsugo. Sayo, pinakasayo bumbubin sa ito nga iya statement last week, no? Nga nasa rin siya, nagsugo siya, ang Vice Presidente. Di rin nato niya mautro, no? Ikaduha, waray good niya kita, manla, ang gastos, no? Pero mila naging babasol ini nga si La Chica, nga di rin man tatrabaho ni La Chica. So, usasan maigo gud sini, inigod man si Gina Acosta. Kung upod na niya, siyempre, ang Vice Presidente, kay kaklaro ginungay man niya. Correct. Ang nag-utro la statement, pero maaram sa korte, katapos-tapusan, ang 16 man gihapon, currently nga senador, judges, ang maghukom sini. Pero sa article number 4, ang grave threat, no? Ang ebidensya kikita nila mismo, ang video na hindi Sara, di naman sa article 1, no? Ini nga iya confidential fund medyo mabugat naman an mabugat good nga pagkita na kun nga ebidensya an mismo ang pag-akusar ni Gina Acosta nga ginsugo ko na siya ni VP Sara. Ikaduha an siyempre ang mga waray tugutis and commission and audit no gin-disallow nila nga almost 400 million bumbubins mabugat ini ginatubang nga kasi di rin ito madidinay naton bisan ananuhon pa pagtaob-taob sa istorya pero tikadto kita nga mga ebidensya gunman no siguro naton tikang pa siguro ni gara siguro si Inday Sara sa nakadto pa sa Davao sa mayor kundi na 100 million lang confidential funds ni President Digong sa siyan mayor tigdala ni humataas sa 400 million no sanglitan iya gud una nga ginaro sa presidente nangangaro siya when she became the vice president of the country and the secretary of education nangangaro gud siya diretso confidential fund kay maaram na gud si Inday Sara ananuhon siguro ang paggamit sa confidential fund mga kung makabukto ano kay nano nga tanan nga staff niya sa Davao gindara man niya sa Manila correct no sira iya chief of staff like Lopez ungay na ni sira Edward Fajardo ungay ni sira Gina Acosta puro ni mga disbursement officer so maaram na sira na noon pag timpla-timpla dito bumubins hasta bumuto na tigda kanano waray man nira mopugi ang commission on audit sa nira audit observation gimpagawas gunira waray sira maulang adi na kita sini nga impeachment case na bumbubins. Dumugang ba ini kong tungod ang mga ngaran na liwat ka nagkalutaw? Hagintagan ito na confidential fund ko? Oo. Nagdudugang la bumbubins kay baga ni papausan nga tanan nano ba ini kay nano naman lang nga waray na la medyo buyod na lang ang ngaran no baga karawon man sini mga ngaran baga kita ang namamati baga ano ba ini ba ginuwat naman lakit mount naton pamati nga tanan bumubins di man naton na namati sa naton programa di man kitmaran kun hay ni ratimbang pero ito na lang nga bagan paggamit sa mga ngaran bagan imposible man makakarawon nga diri man la siraan nagamit sa confidential fund no an armed forces and PNP and uniform service nagamit nga ni sa confidential fund anira aliases mga ungod manggod nga ngaran correct pero alias dayton kay ira mga ungod nga kumarawa sa kwarta may proseso man ini gisusurat manggod din sa ledger
Gisusulod sa brown envelope sinugod ang kumarawat for security purposes. Pero pagkatlima na sa misyon, no, dito gimpapagawas na gud kung waray na risgo. Mangingian na ganin commission na dit pwede nila abrihan ini bumubinso na diri para siya na nga waray ni brown envelope, waray ledger, waray gud nga tanan, no. Ito nang nipapausan nila. In fact, kadako-dako san siguro disallow 400 million ini akong mga kabugtuan nga waray gud tugot isan COA sang waray na makaotro ang opisina sa Vice President nga sa Department of Education makakuha pa sa intelligence fund kay nadiri naman gud natugot ang COA kay questionable na gud ora ang pagkita nira sa panggamit sa mga kwarta. Yun. Okay. Anyway, inin nga kabutangan na pagkana mismo kakulo pa rin na umilo bihi aton idol inin Lito Lapid nakapakian na niya. Oo nga. Inin labinaan didi pa kay gin subad ang mga urusaon ada nga duro kung ankan Senator Judge Rizon Tiveros ngaran pati an ida an birthday sinubad Birthday, niya po. Ora-ora, pati ini, danay mali si Idol Lito Lapid, Bumbubins, nagyakan, pero waray makapugong. So, baga, ini ang nakikita na doon. So, mga kabugtuan ko, kita naghukom, kita nagkikita siniya ng impeachment para good ini sa aton, ginaabri good sa naton mga kabugtuan. Labi na good yan nga September, Bumbubins, siguro makakaigayon na natatrabaho, nga makahiling na, kay magtitikang naman, san alas 3 ang kulok, tikadto na sa gabi. Di-report siya na nga aga, medyo waray naghiling, pero matitima ini, siguro nga Article 1 sa harani nga panahon, tas makadto na ini sa sigo naton ang ira na kwarta, no, sa unexplained wealth na bumbubin. So, another documentary evidences magkakagawas ini, hasta siguro pagkita naton September, pagkatima sini tatagan panahon ang depensa, tapos magbubuto sa ina dikit maram, kung i-retain ba ito nga 16 votes bumbuben, so diri gani bangin humamubo ang numero, gaging bibiling naton. Ito naging pamahayag ni Senator Judge Raffy Tulfo, naging stupido hangaran, tinawag blind loyalty, kung inin damot baga wari ibayan ito nga pamahayag, pero angay gud ba tawago ni Gina ko sa sugadini, kung? Bagaan na pagkita na akon, baga naulang kita na kay bagan danay ang sobra kay ni Sinte, ano, bagan diri na kamatudtod Vince, no? Bagan na nagpapauwat na la siya, waray gud man gumawas na siya niya, sigon na la niya man la patriotic duty na pagkaulang man sa na paggamit sa kwarta unta san buyod. Diri kay magpadiktar ka na. Sige, waray makapugong si Senator Raffy, nakayakan sa mabugat, pero diri naton mababasol siya. Siguro, frustration na da, Bombo Vince, medyo nag-isog, baga nalalangot nga. Waray gud siya, baga gud na nakayakan na gud sa sanda. Medyo diri mo upay, pero nanuhon taman. Dahil siguro naton, ayaw natong kitaan niyang pagka-inosente, kay bangin inigod liat siya, an maaram gud sa ngatanan panhitabo. Blinded gud laan niya loyalty dito sa niya boss nga si Inday VP Sara. Kung gumawas ikaw, La Chica, amo na ba init baga makakagpamatod kung tal inosente ikaw, Acosta? Ini, yan naton ginuhulat kung ano gud ang direction sa prosecution ng province. Kaya bagan waray po man sila mahiungay sa nirelistahan sa witnesses ang ngaran ni Colonel Raymond La Chica. Ni pausa kay nga, ni kay siguro nadiri na siya kay tama naman at nga pagginakan nga siya gud ang kumarawa sa kwarta bangin kung magyakan lugod si pagkita na ako la opinion kung tawagon na sila chika bangin lugod dumamo pa istorya bangin humarayo na kit Aurora Bumbubin siguro ito na akong gikikita kay tama naman ito nga pagyakan kaklaro gud sino nagsugo sa imo imo ba ini kabubuton dili ko gadihatag kun diri orek sugua sa nakong boss sino man imo boss si VP Sara. Nga ihatag ko no ang kwarta nga gin-withdraw. Iya ginhatag. Iton bagay iton mubugat Aurora nga statement na bumuvins nga makuri na gud bawian bisan ananahon pa. Ana pag sigon nato sa depensa pag timpla-timpla nano pagtudlo siya pero gumawas gud sanggit gintima na kakulop no an sigon naton panahon nga ginhatag gingahin kan Gina Acosta kung nano ka maram, kung nano ka antiguan sa nga panhinabo. Kaklaro sa niya ginyakan sa November 25, 2024
sa House of Representatives, ginotro na niya, pero kakulop, medyo nagtimpla-timpla na ko tayo bumubins, kay medyo na siguro ginyamusan na na bumubins, kay na kinano nakayakan sinsugan sinig, unay man lugod ang iya boss. Ayan. Anyway, ang style kakulop ang pamakian na ito na defense, ging question ito nitong prosecution, hindi ka na edin attorney Ligutan, regarding ang pamakian ng ambaton, yes or no la, tama ba nga, ano mo na, naging statement ka rin, nangabagahin nag-istorya na ang prosecution nga ni Acosta kung anong dalagaran, pamakian nakakulob kay baga yes or no laan baton, yes or no? Pagkita ko bumbubins, no, kay medyo tama to, waray hiuno sa Bagyo, baha dito sa Manila, nakahigayon na daw pag-instruct, siguro, balik-balik, good luck, kay waray iba. Kaklaro good sa niya. Ibinigay ko kay Colonel Rem kay La Chica. Kasi siya naman talaga nakakaalam ng programa, kung ano ito, baga, hindi naman, kung ano, baga lugo hiubos niya, baga ging kakarawat niya, waray sa rabutan ba daw, kadadag ko siya kwarta, kung ato susumadahon daw la, kung pera ang confidential fund, giging katinan, ni Gina Acosta, nga si Edward Fajardo sa Davao, hasta yan na, in billions of pesos ini, sa angudla, bumbubins, di rin rumaming nga kwarta, na di rin nalakit ungay at tunga sa Davao, kay di rin man ungay sini, pero imo susumadahon, inumramay ka, 400 million kada tuig. Yes. Pera ini katuig sira lumingkod. Suma total, pera ka billion sa dugid gawas na, yan na idugang peni. So, dako nga sa lapi, siguro, andi ba sini nga sa lapi, iniadan, makikita natin dito sa umaabot nga panahon sa bangko, nga nagkasulod lahat ka kwarta. So, iginhulat teni, mainta ko mastablisa sa prosecution, tapos tatagan, higayon ang katawan, titimbang-timbangon natin kung nanugod. No? Kung angay ba, nga tagan natin higayon, otro, si VP Sara, nga siya natin mga presidente sa 2028, o kita man nga tanan, masarili ang pakuri ada kung siyang limingkod, kay Vice President pa lang ni Bumbubins, no? Kadang mo naman sa baga questionable nga gimbubuhat sa natin Inday Sara. Hindi natin correct para balance sila kita, ginhatag natin sa katawan, gintitimbang-tambang natin kay Labinagod, Bumbubins, nga natin utang, 19 trilyones na, di rin naging pwede masasayop pa, no? Bada, masayop pagit ka, waray na good natin Republika sa Pilipinas. Nasa rin din kong itim kabayan, nga magkinita nga ni kono kita kong hit impeachment nga amo lagi hapon it witness, madadara kono kitan katanga. So salamat mga partner sa natong kababayan. No? Baga na, pagkita ko dana, di na ka na magili ka. Di ba na, ani arot nga daan. Ano ba yun? Bagay bagnos na, bala, withdraw it 125 billion. Kwarta nga kadadag ko bumbubin, sining na 125 million sa akong experience ini. Baga makuri isulod sa sigo naton usa lang ang duffel bag, pero good ini nga duffel bag. So, ini kwarta, otronta sa Republika sa Pilipinas, gimpaglan, no? Gimbanhasan, namamayad sa buwis, ungay nakita nga tanan nga nangungumpra sa grocery, kay ungay man siniyan 12% nga IVAT bumbubin. So, tapos gingagasto lang sa pamunumon. Iniguman ang masakit, iniguman ang diri mo upay, naton man din sisigan naton din papagawas naton nga panahon na nga kita nga tanan nagbuburubli nga ang nga tanan unta nga nagkasala. Ghost flood control nga tanan nga waray man ini sa una aton ini katungod, no? Aton ini responsibilidad nga yana gud ang panahon nga kinahanglan mag-aringasa na kay diri na pwede o tronta bumbubins masasupit kay waray na kwartang republika nga igagastos pa itutustos pa san pagkasayop san an aton nagpapadalagan sa paggobyerno kay an aton utang ina 19 trillion na. Yon. Nasa ring ikaduha bumbubins nga ngay konsiderar nga sa budget nga ni sa ring ang pinakadako kuno nga budget ang Department of Education, pero yan na sa 2027 ang pinakadako nga budget gagin allocate ang pamayad sa utang almost 1 trillion na ni kada tuig bumbubins. Nasa ring didikong ang nakakahawag yapon kuno nga dehan defense team ang pakiana nga nasa ring kaya ba kuno paulit-ulit ang sagot mo dahil paulit-ulit ang tanong.
ba daw na nagiling? Ano ba ni baga ba ni di ba baga mo pa na lang gintima na bumubin sa labas na naigada kay pares ko ba na baga na purpose mo pa nga na kay gimpaparong tanala kay danay diri baga nakakuan guman naka frustrating ora bumubin sa pabalik-balik la so tama na to, gintagan ni gayon, kay di rin nagod mag-utro, bagan ging kakarawat niya, naka-built-in, bumbubin sa iya, no? Bagaan AI na, siguro na to, nagpabalik-balik, lalugod ang niya kan. Asya. Anyway, baga naging napatarawan ni nga tanan kay, well, siguro ko, kung bantayin tanala kung ano't baga magiging next tining state. Pero, hikuan, hila chika, tiriguhon pa kung matender, baga di pa sigurado ano yan ha? Kung may di mga... pa sigurado, kay dikit marasan, ito niya na kuno na, kakulob sa era press briefing, pagkatima sa itong udto by the sera, bagan, ira kuno gin sasaragbutan sa prosecution sa ira grupo kay collective bang kuno sira no kung nanagod ang ira plano kan la chika kung anay gud i tawagon kitaon nato ng dalagan bumubin sa maabot you know kay yana Martes by the pagkidwa ka adlaw hasta buwas then sunod na semana na liwat pagtikang san September o 30 mabalhin na sa kulob no video nagdesisyon naman ang kabugusan sa senator judges nga abo yung sira nga magtitigang kuno sa alas 3 ang kulop kaya ano may higayon sira diretso go sa gapi ang hearing para mati di medyo mabugat kini nga trabaho nila kay aga nga sa gabi gud man kulop ang nila trabaho diri la sa impeachment kun diri ungay la sa nila legislative function labi na gud ang pag aram na pag-review sa budget sa 2027 kay diri pwede magpalso ni nga budget bumbuvins kinahanglan gud nga upayon pag-aram nira kay siyempre magi pa malakit sa mabugat or nga issues sa Ghost Project iunong sa itong aton unprogrammed allocations sa House of Representatives. Thank you so much. Oras Bombora, di mo pa nga. Good morning. Salamat yung ha. Thank you. Bombo Vince, mapangaka itong tanan. Salamat. Makabombohi, anay Congressman Edgar Mercemeto, ito nakaupo dyan ng atag litratong tarabdad, bombohanay, big time. Pagbalik naton, pirapay naton mga balita, pag-isgutan oras naton, na 12 minutos sa nakarabay ito na last 7 tanagas 10, may mabalik kita pirana nga pinumdum. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente-pid tips sa mga nagamit in cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likian ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging, nga nakakpapaso itong gadget nga nakakagaraghin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop ng impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin in digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo manliwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step
para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga an stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalaki pa na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pagsha-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kay mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kun waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ang mga scammers. Mga kabombo, ang paggamit in plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot in 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa kay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga paibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa sa mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamigaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pero lain hiton mga tips para mahinga turog hin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radio Tacloban. Kuryente pid tips sa mga nagamit in cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin ino sa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin in digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod ngan makaghatag in ebidensya agud nga makabulig pag-report ngan maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying!
Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attenderhin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot in corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga an stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan. Bombo Hanay Big Time. Balik kita ito natin taramdana, bumbuhan big time oras nato. Nabili natin 20 minutos sa nakarabay ito na alas 9 talaga. I-check ko itong linya, maka itong municipal mayor ito na Sugod, Southern Leyte. Ipag-isumpay makanin na panibagong threat na naman, makabumbo. Usang eskwelahan, gakulop gihapon, di may area hiton Katbalogan, may daghihapon sang eskwelahan. Kasang kulop di may area hiton Kalubian. Sunod-sundala ini makabumbo. Pero it mga kapulisan, pakiran naton, di rin naton kuno pwede sigingon nga di seryosohon kay, well, bangin, luwat kuno tuod, no? Di ragin biberifikar ini makaw, pero ini na tinuod lang nakakaulang ini makabambuhiton klase, hibabruan nga dito naton mga kabataan. Ikakaupod naton mismo makabambo ito na municipal mayor ito na Sugod, Southern Leyte. Mayor Shepherd Linutan. Mayor, maupay nga aga, live tayo sa Bombo Radio Tacloban. Si Bombo Vienes, good morning. Yeah, good morning. Good morning, Bombo Radio, Bombo. Good morning sa lahat. Okay. Mayor, regarding dito sa nangyari na threat na naman sa isang school dyan sa May Sugod, Mayor, ano yung follow-up dito? Actually, bine-verify namin. Hindi natin maiwasan, no? Yung mga bata nag-text na gano'n. Creating some false information. May konting feud o alitan, tapos dinadaan sa ganyang biro, and they didn't know na ganyan ka seryoso yung yung mga tao ngayon, because may mga precedent kasi nangyari, no? So what happened yesterday, hindi natin maiwasan na alarma. So the police is there during the day hour ng pagpasok ng eskwela. Every day may nagmo-monitor sa gate, checking the bags, because as I said, may nangyari na kasi sa ibang lugar. So we don't want to happen. Alam mo naman mga bata, mga inosente. Correct. So right now, yung lumalabas na balita naman, di natin maiwasan, as I said, magpanic yung mga parents or teachers. So wala. It's normal lang yan, no? Kasi alam mo naman, social media, pag nagkalat ka, gano'n na eh. So, but we're trying our best na walang makakalusot dyan na magdadala ng mga deadly weapon, of course. Okay. Kasi dito, Mayor, marami ng mga insidente na ganito, pero less yung napaparusahan. Yung iba, nilalagay lang sa rehab, psychological first aid. Kaya ba ito nangyayari paulit-ulit kasi walang mabigat na parusa, Mayor? Ano? Well, I think the law, they should review the law, especially at that time. Tawag doon Pangilinan law. No? Yung mga bata kasi, yung mga inosente, yun na ginamit nila. Pag-akyat sa bahay, gano'n. Nangyayari din sa amin. No? That's why we have to call the parents. No, we have to call the parents that it's their responsibility to monitor their children. No? So, alam mo naman, hindi naman pwede natin
retain o detain natin sa kulungan kasi there's the SWD, baka makasuhan tayo. Correct, no? correct. But we'll try our best to convince the parents to monitor the children. Ganun na lang, sakripisyo na lang tayo, no? And ano natin, i-educate natin, lalo na yung mga out-of-school youth. So, bigyan natin ng priority, no? So, going back to this issue, there's no cause of alarm. Normal lang yan mag-react. Kasi, as I said, it happened to other places also. Tama. But rest assured, I can guarantee, best effort lang, no? Guarantee lang. Walang mangyayari na gano'n. Kasi alam, the students are aware kung ano yung mga consequences mangyayari. Siguro biro-biro lang, hindi maiwasan. Mayor, may mga, sa Monday, lahat ng mga school dapat may presence ng PNP or barangay tanods na magbabantay additional? Both. May school guard, may tanod, may police naka-assign in every gate to inspect their bags. Oo. Ganon. Pero yung mga transparent na bag kasi yung dito sa Tacloban may mga ine-recommend na kung pwede transparent na bag para hindi na sagabal doon sa security sa pagpasok, Mayor? Oo. Mahirap yan magkumpiyansa ka sa transparent sa bag, na bag, ganon. Talagang bubusihin talaga yung yung mga bags nila. And the parents itself, kinausap na namin yung Parents Teachers Association, yung PTA. Mismo yung parents mismo, they are held liable for that. They should inspect also the properties, no? Mga gamit ng mga anak nila. Kung anong laman doon sa bag nila. Baka may mga kutsilyo, may mga knife, or any pointed things that considered as a threat na pwede magamit nila. Sa bagay, kasi yung ballpen nga, Mayor, ballpen yun sa tingin mo, pero patalim na pala pag mo, di ba? So, they should be, that the children should be, should be informed and what's the law. Ano yung consequences pag nagkasala sila. Ayun. Ganun lang. Itong mga active shooter drill, mahalaga ba ito para sa iyo, Mayor? Oo. What do you mean by active shooter? Nagkakaroon ng drill sa mga school na kunwari may namamaril, anong gagawin ng mga student, ganito, Mayor? Oo. Parang drill lang. Well, actually, pwede naman gano'n, no? For example, may mga hostage taking. Kasi, it's the part of the PNP to do that. No, because they are more knowledgeable about that hostage taking, no? Because as I said, I experienced already hostage taking before. No, it's a very long story. Di ba? Ang kawawa dyan kasi yung police Correct. Pag nagkamali, alam mo naman, sa katingin nila, nagkamali. Tapos, di maiwasan during the hostage drama, may casualty. So, kawawa yung police. Nagtatrabaho, tapos kinasuhan pa. Yung police naman, sa totoo lang, walang pambayad ng abogado, walang sariling abogado yan. So, pag may complain, ang mangyayari dyan, they spend their own money. Di ba? We're on their own duty. So, dapat i-strengthen talaga yun. Dapat may legal yung police dyan. Yun namang ginagawa ko sa munisipyo ko. Sa amin na, but within the bounds of duty, pag nasa lugar kayo, I'll take care of you. Yun. Mayor, dito sa school na ito, ano to? Suspende yung klase kahapon or balik na? Normal na? Yeah, okay naman. Yeah, di may iwasan. Siyempre, nagpanik yung administration, yung administrator ng eskwelahan. Pinabayaan ko lang muna para they will be, they will experience also some kind of, pag may mga fake news ganon. Lalo na pag may mga bomb threat, mga ganon. So that they will experience. Pero, we will have a drill and we will educate also the teachers and validate yung mga fake news ngayon na kumakalat. Kasi sa totoo lang, sino ba yung tao na gustong mayariin tapos magsasalita, di ba? Yung mga professional, wala. Tahimik lang kung may man nangyari.
Pero yung kwentong ano lang, wala. Hanggang ano lang. Mayor, Yung maiingay, wala yan. Yung control sa social media, kasi ito sa tinitingnan ngayon na baka dito nagsimula itong mga pamamaril sa loob ng school kasi may mga laro sa social media na ina-adapt ng mga bata, sir? Well, actually, you cannot avoid pagkalat ng social media kasi awareness yun eh. Di natin maiwasan. But later on, mawala lang yan basta as long as the LGU, the school head will take action on it. And also, of course, the parents. Ganun lang. Hindi lang, walang tayo magpabiktima sa yung mga fake news. Sige. Mayor, baka may mensahe ka sa mga nakikinig sa Bombo Radio, sa mga magulang, bantayin yung mga anak nila, tapos itong mga nagkakalat sa mga social media ng mga fake news, Yes, of course, no, yung yung advice ko lang, tungkol dito sa issue, yung mga, lalo na yung what happened to other places also, no, with regards to this school, let's say, yung kumakalat ngayon, it's the responsibility, number one, of the parents to look their children. Pangalawa, yung teachers diyan. So, mismo yung parents mismo. They're the educators eh. Dapat i-inspect, dapat kausapin yung mga anak nila. Pag may mga konting alitan, huwag idadaan sa ganung biro. Tapos gagamitin yung cellphone. That will cause an alarm to the public. Correct. And siyempre magre-react din yung munisipyo kasi hindi mo maiwasan yung mga teachers tatawag sa station, tatawag sa opisina. So there's a commotion. So it's really a bad it's a bad practice if we tolerate that. So kailangan ng tulong ng parents, of course the school heads, and the authority. Ganun lang. Anyway, Mayor, thank you so much. Oras sa mga sa Bombo Radio. Ingat kayo, Mayor. Thank you, ha. Salamat. Yeah, salamat, ha. Salamat, sir. Thank you very much. Good morning. Okay, good morning. Mga kabombo, ito na Municipal Mayor Hiton, inin Sugod, Southern Leyte, Mayor Shepherd Linutan, ato nakaupo, yan ang atak na ito natin taramdan, bumbuhanay big time. Nabibili natin, di na mga kabombo, 32 minutos sa nakarabay, ito na las 9, ito naga, i-check ko niyan, makadidikita ito natin mga content creator, no? Kasi itong CICC, itong Coordination or Cybercrime Investigation and Coordination Center, CICC, ang ginuunhaunaan nila itong posibilidad pagban itong Facebook ka Pilipinas kung padayon nga matalapas itong regulasyon hanasod Pilipinas, makabumbo. Ato nito magapagtag ng pagbalik naton, makabumbo. Nabili naton 32 minutos na nakalabit na sumitrag standby. Mabalik kita piraning mga pahinumdum. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want back order na lutawid sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Kapit ang sarap, kapit ang saya. Kampante ako. Basta
Sa Gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta Gardenia. Masigla ka sa ko. Ang Gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa rin. Basta Gardenia. Anayad ni Serakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Serakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang ha Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tagkalooban. Naihan na nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable ha imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na, kitaan energy efficiency ratio o kung EER. Mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini.
Igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom indurot hayaton Bombo Radio Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho inlabi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahunangan kasing-kasing mapaha trabaho man o hagawasan opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyuhan Bombo Radio Tacloban. Anayad ni Serakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Serakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot ha imo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang ha Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod. Bom, bom, Bombo Hanay Big Time! Balik kita ito natin taramdana, Bombohari Big Time, oras nato, nabilin nato, makabombohiring inin 42 minutos sa nakalabay, hiton alas 9 na hiton aga, kanaton pinapay ito natin mga balita. Kung ibang rawon nato, yan ang aga makabombo, kasi ginawas inin mga balita, may pag-isumpay hiton pag-studio yan na hiton CICC, ha? Ano ba ko rin nga CICC, Bombo Vince? Ini nga CICC amon iton Cybercrime Investigation and Coordination Center. CICC, iton posibilidad nga pagban iton Facebook ka Pilipinas kung padayon ini nga matalapas hit mga regulasyon hanasod Pilipinas. Hausa nga interview makabumbo, ginmalatumat iton CICC Executive Director Undersecretary Renato Paraiso nga ginkikinahanglan sundon iton Facebook ang mga regulasyon na Pilipinas. Maman iton mga panitabo nagsarang nga mga video, iton trahedya hinin mga panmusil mga kabumbo.
Although ginsuk na di Dani Paraiso, iton diri pag-atender iton Meta. Tag-iya iton Facebook, hearing at Senado, kanit iton panitabo at trahedya makabumbo. Usa pagyapon nga interview na kalabayng adlaw regarding ini pagpasarang makabumbo iton mga text, mga message, social media, messenger ngan pag-post sa Facebook, hinin panarhog makabumbuhin panmusil, nga nagiging rason di dahini kasuspender iton klase, makabumbo ngan kahadlok hit kabataan di dahini. Ngan usapa ginisgutan di da, sering ito sa nga din iton college sa Siyudad Tacloban, pwede single out la. For example, mulay nga Roblox, pwede igban hiton mga telecommunication company nga ini nga particular nga mulay kung asay man amot kinikita makabumbo hiton pinakamag-araman nga dida nagtitikang iton pagiging violente iton sa nga bata amo la kunit igban diri ka igbaban kuno nga tanan pati iton Facebook maapektuhan di dahini makabumbo kun ito la kuno nga mulay application it baga nakakarubahit pananahuna iton sa nga bata. Kano nga iglalakipat iba kuno nga platform sa social media. Makabumbo yan ang attack na, kakaupod naton, makahigayon kita. Thank you iton oras sa ginhatag haaton makabumbo. Ito sa nga content creator, iton Live Print TV. Makabumbo. Si Sir Arnold Mustasisa. Kakaupod naton na pagkira. Sir, good morning. Live kita Bombo Radio, Tacloban naton mga listeners and viewers. Mapay nga sir, good morning. Good morning po. Okay. Maraming salamat pag-invite. Regarding ini sir yana nga ginawas nga balita regarding hiton plano ban hiton Facebook Pilipinas kun diri mao utod ini nga mga panarhog ining pagpasarang iton mga sayop nga information again pagawas ito na inin Cybercrime Investigation Coordination Center. Hikamo nga, I don't know kung iti ba kasi danaha social media ira pangingkam, pinagiton ira mga online content o mga online nga mga videos nga mga vlogger. Ano ito magatindog hinin, sir? Video, siguro kung mapupush ito nga may bablock tungkol sa damo nga violation on Facebook, ay para na rin tayong tinanggalan ng kinabukasan dyan kasi marami sa amin nabubuhay sa vlogging lang kasi nag-focus na talaga kami dito. Dapat ibalansin ng CICC yung ganitong klaseng panukala ba ito? Plano. Plano. Dapat balansin nila kung para sa akin, opinion ko kasi, yung Facebook ay parehas lang naman yan sa pera. Kapag ginamit mo sa tama, maganda. Kapag ginamit mo sa mali, siguro kung gusto nila i-regulate na lang siguro yung Facebook para sa akin. Di ba, alam naman natin, bawal yung pagnanakaw. Pero marami pa rin nagnanakaw. Bawal yung droga, illegal drugs. Marami pa rin gumagamit, di ba? Dapat maging responsible na lang tayo na vlogger, content creators. Kung may ako naintindihan ko rin yung ng CICC. Gusto rin nilang mapaayos yung bansa natin at maayos yung, lalo na sa tingin ko parang yung mga kabataan dahil sa karahasan ngayon, nangyayari sa mga schools. Naintindihan ko rin yung kailang gustong gawin dito sa Pilipinas. Pero I think parang mayroon pang isang mas malaking reason kung bakit nila gusto nilang i-push na iban yung Facebook dito sa atin. Okay. Anyway, kasi usahay di naman natin ginangatanan na sir. Hindi man natin na lahat. Kasi minsan, yung mga nangyayari, yung mga content creator, hindi man lahat, pag may disgrasya, pag may shooting, yung mga vlogger nandun kasi content na yan, for reels na yan. Tapos, yung mahirap lang doon, sir, yung ibang content creator, sir, parang naglalagay sila ng caption na ganito, nawala pa namang confirmation kung ano talagang nangyari, sir. Yung mga ganun mga content creator, sir. Ayun lang ang problema kasi nga, parang
kahit ano na lang yung ina-upload sa Facebook. Ayun. Mhm. Dapat nga talaga, yung hiling kasi ng CICC, sa pagkaalam ko, gusto nilang ma-regulate yung Yun. Meta. Mhm. Siguro sa mga technical ito, pag-usapan na lang siguro nila ito na hindi na kami maapektuhan ng mga umaasa sa content. Mhm. As a vlogger din, dapat talaga ay maging responsible tayo. Yun na siguro ang dapat i-push nila, yung regulation sa isang vlogging, Mhm. pagbablog. Mhm. Dapat may parusa yung mga lubalabag. Hindi lang dapat hayaan sa social media na napapanood ng marami, Mhm. yung mga hindi pwede, di ba? Mhm. Regulate na lang siguro para sa akin. Oho. Oh. Every vlogger sir, may kanya-kanya kayong style ng pagko-content, no sir? Tama? Oo. Mayroon sir, mayroon. Oh. May mga sinasabi, mayroon tayong tinatawag na mga category of content. Oo. Oho. So, ikaw sir, ay yung content mo is more on? Sa akin, more on adventure tayo sir. Oo. Travel, mga outdoor. Oo. Hindi na ako pumapatol doon sa mga viral na mga pa-viral ba, yung mga, di ba, alam naman natin yung iba na kahit ano na lang, basta bumabiral, tinitira. Mhm. Para sa akin, naka-focus na lang talaga ako sa adventure. Mhm. Oh. Sir, saan kasi yung iba hinahabol yung mga views. Kasi sa mga viral na video, minsan doon yung mas maraming views. Sir, kaya ginagawa nila yon? Or kumukuha sila ng ganong Yes, content, sir. sir? Oo. Yes sir, yun ang mga diskarte ng iba para lang ba makahabol sa views. Kino-content nila yung mga topic na trending, Oh. lalong-lalo na yung kadalasan na nakikita na yun, pati mga karahasan na nga, Yes. karahasan, Oh. kino-content na. Kamakailan, mayroon tayong nakitang mga content creator na nag-upload ng mga pulis na nagrespondi sa isang, di ba, alam naman, naputulan ng kamay. Yes, yes, oo. Yan, isa-isa yun sa mga karahasan, di ba? Oo, tama. So, yung Parang mga hindi siya magandang, hindi ko nga pinanood ng maayos kasi nakakadiri. Hindi siya maganda sa health, mind, sa mental health ng tao. Correct. Okay. So, yung mga, kahit sabihin natin na totoo, hindi fake news, siguro yung pagko-content is limited na lang, sir, doon sa kung ano ba ang, kung ito ba ay hindi nakakasama sa mga viewers. Tama ba, sir? Oo, sir, pwedeng ganun eh. Oo. Pero sa mga nakikita ko sa CICC, yung isa rin sa mga pinaglalaban nila ay yung paglalabas ng mga fake news. Yun. Ang tanong ko kasi patungkol sa fake news, maliban sa karahasan, di ba? Oo. Ang tanong ko kasi doon, patungkol sa fake news, yung mga news na nilalabas or mga content na nagmi-mislead sa tao. Yun. Ang tanong ko kasi dyan, sino-sino ba yung mga naglalabas ng fake news? Alam naman natin, ako, minsan, sabihin ko na sa inyo, dati akong naging bahagi ng government services bilang job order na taga-sulat ako ng press release dati. Ang malungkot lang doon ay talagang tinuruan kami paano magsinungaling. Para takpan yung kamalian ng opisina. Hindi ba yan fake news? Yung tinatakpan mo ang katotohanan, pagkakamali ng isang opisina, di ba? Kung sa fake news, lahat naman siguro nagsasabi ng hindi totoo, di ba? Hindi natin mami-measure yun kung gaano ka fake news ang fake news. Hindi ko lang alam kung paano nila, di ba? Kasi pag tayo, local media, kapag i-feed tayo ng information para i-publish, press release, di ba? Pero hindi natin alam na hindi pala itong totoo nangyayari. Isn't that a fake news, di ba? Fake news, yes. News yan. Kasi hindi totoo. Yung fake news is from nagsisinungaling ka or hindi totoo yung kuan. Yung iba kasi linalabas nila yung isang information para takpan yung kanilang mga pagkakamali, di ba? Alam naman natin yun. Yung tanong dyan is paano screen? Paano natin i-screen itong mga fake news? Ang hirap i-verify lahat ng mga post sa social media, di ba, sir? Oo.
Yan ang malaking tanong. Yan ang malaking trabaho. So, pero may existing law naman tayo na punishable naman yan, di ba? So, ibig ba sabihin nito, sir? Kasi yung CICC, nahihirapan na screen itong mga fake news, yung mga violente na mga post. Kaya sinasabi na nito, ban na lang natin para isa na lang, sir? Parang ganon? Yan ang, parang gano'n siguro, para wala ng problema. Iba na lang. Problema pa rin yan, sir. Yes. Pag nawala yung Facebook sa atin, maraming mga social media na pwedeng gamitin dito sa Pilipinas. Correct. Tapos, useless na effort na yan, kung baga para sa atin. Para sa akin, useless na effort yan. Kung ibaba nila, iba na lang nila lahat. Yun. Tapos, maliban dito, sir, maraming mawawala ng hanap buhay, di ba? Ano yung gagawin nito, yung mga content creator, kagaya sa inyo, sir? Mas tataas yung krimen kaysa sa inasahan nila. Okay. Bago kita bitawan, baka may mensahe ka sa mga nakikinig, nanonood sa atin. May mga panawagan kayo, sir. Sa mga nagpo-post sa social media, gumagamit ng social media. Go ahead, sir. Ako bilang isang vlogger, tayong lahat, maging responsible na lang tayo, maging law-abiding citizen bilang isang vlogger. Kontenta lang natin kung ano yung mga nasa puso natin. Huwag nating i-content yung mga kung ano-ano para lang mag-viral. Maging responsible tayo. Ako, matagal ko pinag-aralan yung mga content na pwede kong i-upload. Maraming beses na rin akong nag-delete ng video dahil hindi pwede. Nag-guilty ako. Marami akong natutunan. Dapat ganoon din tayo, maging mature, mag-grow tayo as content creator. Kung ano lang yung pwedeng i-upload natin, pwedeng gawing video, yun lang ang gawin natin. Maging responsible na hindi tayo magiging sakit sa ulo sa gobyerno at sa ibang mga tao. Para maging mas maganda ang online at paghahanap buhay natin. Anyway, Sir Arnold Mostasisa. Sir, maraming salamat sa oras sa Bombo Radio. Ingat kayo, sir, ha? Good morning. Salamat sa oras. Good morning, sir. Thank you din. Thank you. Salamat. Okay. Mga kabumbo, amon to nakaupod na ito, niya nagatak na. Ito sa content creator, hiton live print TV, mga kabumbo, Sir Arnold Mostasisa, mga kabumbo. Ay pag-isumpahinin nga pagtaga inin sering hito na CICC. Plano ban ito na Facebook, mga kabumbo, dini ha Pilipinas. Nabibili nato ni mga kabumbo nga 4 minutos sa sano mag-alas 10 na kita ito na aga, kaniyo nato nito naton. Narito na ang isa sa mga mananalo ng Bombo Radio 60th Anniversary Limited Edition AM/FM Radio na may LED light plus 500 pesos cash. Oy, congratulations! Ito naton parang ito naton pa promo. Swerte sa Paligid 2026. Mga kabumbo, nakadawag kayo 500 pesos cash. Ngayon mga sugadman radio set. Taga Barangay 106 Santo Tacloban City gamit na proof of purchase nga Dr. Wong. Congratulations kan Maria Teresa Lagunsad. Maria Teresa Lagunsad, Barangay 106 Santo Tacloban City. May claim ito pa premium de Bombo Radio Tacloban. Maghuhulat kami haiyo. Haimo tub alas 5 yan nakulop pag narito na photocopy. Hitiri mo valid ID. Ipa-photocopy ito. Duha ka kopya maka para maklaim ito na imo pa premium. Tub alas 5 ito namon paghulat hayo. Sa iyon ko pag tapos naton tramdaan bumbuhan ay big time makabumbu kay masunod ito impeachment tradidikan Vice President Sara Duterte. Kinakabla sa oras, salamat mo kapod ang aran tubugos nga puwersa itong Bombo Radio Tacloban. Nakaupo ni Bombo Vince Banson Vivas. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Dahil sa kasalatan ng oras, tayo ay pansamantalang namamaalam sa umagang ito. Hanggang bukas muli, umantabay, Bombo Hanay Big Time! Pa! Paradyo! Bombo! Damo nga mga 13, impormasyon. maalala natin na kahit nung araw na yun na under attack ang Senate, quote and quote, naka-live siya no after ng pag-atake na yan, and yet ngayon parang hindi na gaanong napapakinggan, napapanood si Senator Alan Peter. Pero other than sa kanya, so far yung mga noticeable na paliban-liban sa pag-usad ng trial, wala namang gaano I mean, liliban minsan yung isang senador pero kinabukasan meron uli. Mga ganun lang naman hindi naman siya right term dito, regular na pagliban.
Tama ka rin dyan, Bombo Genesis. Yung mga senator judge natin, mawawala ng isang araw tapos papasok dahil may mga importante rin silang tinatrabaho bukod dito sa impeachment court. Kasi mga senador pa rin naman sila bilang kayatawan ng Senado as legislative body. Kung makikita natin, ito lamang si Senator Loren Legarda ang kasalukuyan na regular na lumiliban dito sa impeachment court dahil nga naka-medical leave siya at ngayon ay nasa ibang bansa, Bombo Genesis. Sige, maraming salamat, Bombo Jello. Anong i-expect natin ngayong araw sa may part ng impeachment court, lalo sa may part ni Senator Cheese? May mga bago ba siyang baabiso or as usual pa rin, business as usual pa rin, Bombo Jello? Sa pa yan, Bombo Genesis, kasi hindi pa nga na-anunsyo nitong si presiding officer, Senator Judge Tis Escudero, yung kanyang desisyon sa manifestasyon ng defense team kaugnay naman dun sa issue ng mga pahayag o statement sa labas ng impeachment court na nakaka-apekto naman dito sa nagpapatuloy na proceedings. So sabi niya kahapon, Bombo Genesis, hindi niya ito inanunsyo kasi nga kapos na sa oras at kakain ito ng mahabang minuto pa sapagkat kung maaalala natin, sabi niya, Bombo Genesis, ay bibigyan pa ng pagkakataon itong si Attorney Amando Ligutan ng counsel for prosecutor na ipaliwanag ang kanyang sarili. So, aabangan natin mamaya, Bombo Genesis, kasi itong si Lemuel Ortonio lang naman ang talagang witness ngayong araw. So, kung maaga itong matapos at meron pang matilang oras, expect natin, Bombo Genesis, na i-anunsyo na itong si presiding officer ang kanyang desisyon sa naturang issue, Bombo Genesis. Kasi supposedly Monday last week pa yan, Bombo Jello, yung kay Attorney Ligutan, pero hindi ito naasikaso. Sige, maraming salamat. I understand alas just na lang umaga and I understand na pasisimula na itong trial, labing 8 araw or 18th day ng trial. Maraming salamat, Bombo Jello. Ingat ka dyan. Mula dito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Anumang segundo o minuto mula po ngayon, mga kabomboy, papasok na po ang trial o magsisimula na po ang trial proper. Day 18 ho tayo, Ika-18 araw na ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Magdadalawang buwan na rin ang pag-usad po ng trial, mga kabombo Caster Nation. Panuorin po natin at subaybayan ang atin pong trial mamaya. Kasabay pa rin po ito ng pag-usad ng paglilitis laban sa pangalawang Pangulo. Ortonio ang susunod po na witness ng prosecution, House Prosecution Panel. Sa ilalim pa rin po ito ng Article 1. Ito yung umano'y maanumalyang paggamit sa confidential funds ng Office of the Vice President. Panuorin po natin. Zimmerman Duterte is hereby called to order. Amen.